Now, this case now, the case don dey go up and down. Yes. This case dey go up and down, up and down. Na this case dey go right now. And I will tell you the reason why I said the case is going up and down. I will not lie you. There's something going on that we don't know. There's a lot of things behind the scene. Na wetin I dey call am be that. There's a lot of things behind the scene. A lot of things wey dey go on. When e be say plenty people, dem no know. I am telling you. Now, if una hear wetin happen today, na there you go sit down, ask yourself that, what is actually going on? There's gbas-gbos, there's fights, there's kasala everywhere. Big one. Okay. Now, before we go enter this gist, I greet una. I respect all of you and I salute all of una. According to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly smash and hit the button when it says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime we will put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow us, dey share video. Also, dey like our video. My people, there's something going on. No be say because we talk am. My people, there's something going on within these family members. Now, the information wey dey reach our hand, you will not believe it at all. There's war, there's battle, strange things, different things dey happen. I no go lie you. Now, Gistlover has a lot of information. Too much information. It's too much. You no go believe. Everywhere. There's too much information everywhere going on. My people, there is God, though. I'm telling you. You see why God begged Queen May, or God told us, "Hold your peace. Hold your peace. Be quiet. Let me do the job for you." So now, wetin dey go on? Na I wan tell una so. So when all this secret come begin dey fly out, dey fly out, dey fly out, na there the problem come begin dey come. Grandfather now, pikin come said no, that something is wrong somewhere, that is not going to take it láyé with anybody, that never, he no go take am. My people, as he say never, he no go take am, he come begin do investigation. They come find out say Juju Ekwensu mama, his son so, when he be Juju Ekwensu brother for Lagos, get one or two to do with Gistlover. Hey God. My people, the matter long sha. The matter too go long. And it's everywhere. You will not believe it. E matter huge. And e long. So now, make una continue gbas gbos, and the fight is going on. Guys, another bigger problem wey dey for ground right now as we speak. So they say they don go do their investigation. Say na Juju Ekwensu brother, na he go leak their secret. Now, how can Juju Ekwensu brother go leak una secret if your Juju Ekwensu is not working for your papa? I don't know if una get where I dey get. Everything don scatter o. They say na Juju Ekwensu brother, na he go leak their secret because they offer him big money, that his family is hungry. So they dey call am betrayer. You are working for this man. He dey pay your mama salary. He dey pay your papa salary. He dey pay you salary. He dey pay your sister. He dey pay four or five of una for family salary. So if una dey work for am, you are doing message, why you go carry the same information, carry am comot, you go give this particular person? So the person now have all their details, all their information. He come dey release am one after the other. Before they find out today, before the arrest, they carry everything, put am for Queen May head. They say na Queen May. They carry everything, they put am for Queen May head. They say na May o. Na he carry the information go give this man so. So they hook everything on Queen May's head. Guys, wahala dey. There is big problem. So now, they come dey drag May, they come go summon May. May say e no dey go, e no know one, e no know two. Make una dey listen how God take dey expose things. The uncles come say, okay, they will go on behalf of May. Because themselves, they want to get to the bottom of this matter. Themselves, they want to know the truth of this matter. Themselves want to know if na true, na Queen May report grandfather to this person wey dey release all this secret and information. So now they come go this morning o. My people, you see how God take dey fight for human beings. You see how God take dey fight for people. You see how God take dey fight for people. You see how God take dey fight for people. You never know how God take dey fight for people. Immediately they reach there, the next thing wey they know, wey they hear, they say, "This woman wey una bring her name here so, who is this angel? Oh God, who is this angel? Who be this innocent woman wey una bring her name and picture? This one, this one, this one, they just pick it up." Now the uncle say, "Na my daughter." He said, "Be very happy that you have a daughter like this. She's an angel. Her hands are clean. Look at her hand." The man say, "I no dey see hand o." He say, "Look at the hand, I dey see am." He never wish any evil or any bad for these people. And as we dey talk so, she's still loving them. That she has nothing against them. He said, "Yes." He said, "As we speak, they have nothing against them." Say, "I beg, please, remove her picture here. She doesn't belong here." Grandfather people say na lie. He say na lie, they must get to the root of the matter. Then they say, "Okay, no problem. Get to the root of the matter. Let's see how e go be." My people, you will not believe it. They come comot for there. They say na lie o. Say Queen May is lying o. They are going to devoke. They are going to scatter. They are going to do this. They are going to do that. They are gbas gbos gbos. They begin to shout everywhere. The uncle say, "Anywhere una wan go, I go follow una. I go get to the bottom of this matter. It's not Queen May. Queen May did not do anything. No be Queen May report una." Now they go another place. Anywhere they go, it's not Queen May. Anywhere they come, it's not Queen May. Anything they do, it's not Queen May. Queen May got nothing to do with this matter. Una dey hear me? Na there they come go and say, "Ah, if no be Queen May, so who is doing this to us?" They no know say Juju Ekwensu is in the house doing this to them. Na there, my people, the truth come come out. My people, they come begin dey investigate. They come begin dey check. They come begin dey balance. At the end of the day, you will not believe what happened. At the end of the day, you no go believe wetin happen. They come find am reach Lagos, come do their private investigation. The grandfather pikin do a lot of things today o. He find all excuse to nail it on Queen May. So that he go see where hold May. He did everything to nail May. He waka, waka, waka everywhere to nail May. He fight, he hide, he do this to nail May for where he cannot fit nail May. He could not. Nowhere to pass to nail May. My people, that's how the matter started o. Na there the woto woto come dey go. Na there the woto woto come take start, my people. That you will not believe what is happening as we speak. After much investigation and everything, at the end of the day, guys, they shock. If God won't work for you, go and sleep. So that God will work for you. If God want to work, go and work. Do you understand? Go and work. No be they come investigate, investigate, come find out say they paid Juju Ekwensu brother Dey listen o. Jude Ekwensu brother was paid. To bring information of grandfather to them. Then they come say make he lie. Say na Queen May send am. At the end, after everything, after the gbasgbos and woto woto, they now find out that everything is a lie. It was Jude Ekwensu brother and Jude Ekwensu. Na their grandfather pikin come vex. Na their grandfather pikin come vex. Come said, "No. I am going to do something." He come arrest Jude Ekwensu and his brother. So na so today matter e take burst, my people. So Jude Ekwensu and his brother has been arrested based on this matter wey dey for ground as we speak right now. It's on woto woto level. That all the whole thing wey this boy go talk, he must come talk it back. Hey God. The battle line has just been drawn. My people, na there the thing dey start o. Na there the woto woto started. Na there the fight start. Grandfather come begin dey cry say, "Make dem leave Jude Ekwensu." Na him son said no. He must get to the bottom of this matter. So that is where we are now. Anyhow we hear am, I will get back to you people. Queen May, you got nothing to do with them. Just go and sit down and watch them fight themselves. Finish. Share, love this video, and I'll see you guys in my next video.